frókosturinn skilina er að uppsetningin getur verið flókt. Þú veist að það þarf rafmagnslagnir fyrir stinguna en það þarf líka að leggja vatnslagnir. Svo þarf að byggja upp grind í kringum pottinn og klæðan og þú veist að það þarf að fá bæði pípara og rafvirkja til að setja upp skilina.